Aphrangsi News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphanta nelihin pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo lake Paklongkam mate Biloghat alongsi do, lasi nelitum ladak kevang nangkehumri abang ke lapu henlo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kachari ningkan pho angbong methang constituency aphan ilitum kachinghon nai EM Lunsing Teron kopipi asai si development asai keklemlo ma, labangso aputhak nelitum kiri mate ahokpet alam kachiniji aphansi along along dam pen humri damji, nelitum karjulong mate kachini an ke nelitum un-an pen nanglitum athengno nangpaklang aphansi bor-i ponpo. Laso ajoine pen kachingthur ilong abang ke lahelo, pini contractor atum ta kam keklem kedamta free lo. Amatsi non ilitum Assam government pen, central government pen nanglo atangka anta itum mesen mesen as per estimate ateng itum klem pon longsi non ilitum tovar mokata lasting pikpiklo non kedi. Pen non ilitum CEM sir aphan kachoro meme alam itum kachingthur amo theklonglo. Lasi lason thakthak si nelitum puthot ladak vangthulo, ladak nelitum karjulong abang lapu henlo. Ladak Biloghat along tovar pusitame EM Lunsing Teron si kipi pon pusi nelitum arjulong lapen lapu sitame kelang aphan, camera person aphan paklang aphansi choningrilo. Lapu kelang aphan sitame isi kelang adim pipon pusi arjulong, lasi waiting shed pusitame ladak pipon lapen ason kaprek kaprek sitame kipipon dukpiklang pusi nelitum arjulong, lasi ahokpet alam kachiniji aphan nelitum ladak adim aklong nangpalelo lapen ladak keklem kedam abangphu bangphi mate ladak kacherapdun abangphu bangphi atum aphan sitame ahokpet alam patini aphan arjupon aphan bor-i ponpo. ইয়াত এতিয়া আমাৰ বিজেপি চৰকাৰ হৈ পেলাই আমাৰ বৰ্তমান লুমচিং ছাৰ হৈ পেলাই আমাৰ ডেভেলপমেণ্ট ইয়াত আমাৰ পাকলংকাম টুৰিষ্ট স্পটত দিছে। এইবিলাক আছে, এইটো দলং হয় আৰু এইটো টয়লেটবিলাক, এইটো জিৰণি ঘৰবিলাক আৰু এইফালেও আছে, এইটো জিৰণি ঘৰবিলাক এইটো দিছে। বৰ্তমান ভালে লাগিছে। আৰু আহিব বুলি আমাৰ এতিয়া পাকলংকাম ৰাইজে বহুত আশা কৰি আছে আৰু দিব ছাৰে। Nelitum la nangkedamtang asong thanai pisi lason ni EM thakthak si lason thak si nangpipo, laso dak kachehelat atovar hasut ke la-an kedam kedo gari na pon-e motor cheleng ni eke menta kedum sung, lasi non abang hala puan ta gari thedung thedung gari ta ponlo, gari so motor anta vek phui ladak bi kibi adim anta nelitum nangthik pilo. Lasi non kevang thi ta lason dak thai EM le ako nelitum aphan nangpithu ason nelitum ladak kadokave nelitum ansose alangliphan choro thula. Tangte non kilik nanglibomlo, laso aputhak nanglitum pilo puji, komat aparty aphansi nanglitum vote kipiji ning hanglo? Nelitum ke kadokave ke nening hang ke la non kedam so BJP atum aphansi nelitum ke nening hanglo, lapen alangtum kadokave keklem kedam mesen, alanglitum havar hapar aphan kelang kanghon kangjinso isivet keklem dora pen nangpu klem rapet chutuki arat aphan kanghon kangjinso thedung, lasi neli alanglitum aphan ta lason thakthak si ako non evang ita alangtum laso sorkar lapen laso EM atum pado thunang pusi neli alanglitum aphan ta choro thulo. Choro parpiklo, alanglitum aphan ta klardak pen nelitum aphan nangthan pachinisi, ilitum ta alanglitum nangthandun ateng ke chinilo mate theklonglo, ladak sitame pupu kachekapji aphan dolong sita pipon lapen kachiti kachevar ahem pu sita pipon lapen hemtun sitame nelitum ladak thekpon longlo lapen ladak kachotun kachedang adim sitame dolap lapen waiting shed sitame dopik lapen haladak angsong an dam sitame hadak kelangji aphan ta isi langmesen adim samarponlo. Lasi lason thakthaksi non along kaprek sitame nelitum humri dampo. Non nelitum kedo lake Chitunglangso Sar-ik Timung arong alongsi do, ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen isi market shed pipon pusi arjulongsi ladak nelitum adim aklong nanghumrilo lapen nelitum theklonglo ladak sitame alangli ahin pen isi market shed pipon lake lahenlo. Camera person aphan paklang aphansi choningrilo. Tangte non lapu ili-ik atum pen le arjupon lonang, nanglitum labangso arong asor lo ma? Kalang iklo. Dak nelitum along ke Sar-ik Timung arong pulo. Sar-ik Timung arong. A-PS abang ke Sar-ik Timung a-PS pulo. Tangte labangso market shed komat si nangpilo? Laso market shed ke ilitum non Mahamaya EM non mat hibom. Lunsing Teron akehai a-period ahut si nelitum kelong. Di. Lapen ke non la black topping sitame alangli a-period ahut si nelitum longdunlo. Black topping. Black topping. Accha, la ko kehelo ajak ko-anlo keklem? Lake 5 point an ne ta, ne ke 5 kilometer pusi arjulong. Rong la Rasinja pen up to Kanya Terang arong kejut la-anlo. Tangte kaprek kaprek kachingthur avarsai pusitame nangkipi dolang ma EM Lunsing Teron ahin pen? Oh, laso ateng ke nelitum langdamlo pulote non mat ke nelitum along la, non laso market shed ta kalanglo, lapen non la black topping sitame kalanglo, lapen so-arlo atum aphan kangthur ponji pu lahai hui tame Orunodoi scheme tangho, PM Kisan tangho, lapen pas tame kaprek kaprek nama la son gopo PMAY-G, lapen block pen sitame community fishery, lapen individual IPS pu lahai. Lahai pu tame pen an piponlo, kelongsi ke-onglo pusi neli ahin pen ta mane mathalo, lapen theklonglo, lapen pita pilonglo, lasi alangliphan non la EM Lunsing Teron aphan tame choro ri pita un-e, choro nangkokji. Alangli nelitum la Sar-ik Timung a-PS aphan ta nangkelang pon ateng pute nelitum choro nangkokji. Lasi la pini rong along pu sitame sanitation pu sitame kepajir kepisi ke-onglo. Lapen non la PMAY-G sitame non nangkele than, nangkeleji sitame registration kuri tang sitame do-olo. Lahai tame non pini pina mang bong nangklopo. Kalang. Si alangli a-period lo lahai hui pu sitame. Si alangliphan abang ke nelitum non next la MAC election pu sitame alangliphan si nelitum ke chepahedunji mate a-vote pidunpo pusi nelitum ke la Sar-ik Timung a-PS arat ke mathalo. Di. Tangte puthot alangli pen le arjupon lonang, tangte non kilik nanglibomlo, nanglitum ahin pen komat aphansi vote piji ning kehanglo? Non ke mathalo, non nelitum abang ke non dobom MAC aphansi nelitum abang ke kematha vote pi pusitame nelitum la aphansi mathabomlo. Kalang. Nanglitum kadokave sita lo ma? Kadokave sita lo, nelitum abang ke la alangliphansi pipetpo puta nelitum abang ke matha. Tangte labangso market shed lapen tovar lahai hui kaprek kaprek kachingthur avarsai nangkipi apot nanglitum ko-an ning aronglo? Nelitum abang ke la Sar-ik Timung PS abang ke mane rat do-an sitame la alangli nangpi an apot abang ke nelitum ta alangliphansi choro le he, rat do-an abang ke choro lo. An wala neli lamthe ke. Choro lo alanglitum aphan ta ilitum aphan klardak pen nangpachinidun thek apot, lasi non along kaprek sitame nelitum humri dampo. Puthot Sar-ik Tisso arong alongsi do, ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen isi handloom ahem pipon pusi arjulong, lasi ahokpet kapatiniji aphan ladak arong arat pen arjupon lonang. Tangte nanglitum ke labangso arong asor lo ma? Kalang lo, nelitum dak PS lo, arong lo, Burabahai PS. Burabahai PS lo di. Tangte labangso ahem komatsi nangpiponlo? Laso ahem ke MLA ke Joyram Engleng do holo, lapen MAC abang ke, itum local MAC abang ke Lunsing Teron. Mentu aningkan lo labangso ahem nangpipon ke? 2018 aningkan si nangpipon. Non ta labangso adim along sai klembom titi ma? Non opening ne langbom laso hem abang hedi, netum chinidun ateng pute. Nanti. Tangte non kilik nanglebomlo, laso aputhak nanglitum pilo pudunji ke, mane komat a-party aphansi vote pi pen kapahaiji kangtunglo? Lalo, non amat ke ruling party jitu la BJP, laso party amatsi itum kepahaiji aphansi Mahamaya constituency along abang ke hedi mathalang. Kalang dei, tangte kaprek kaprek kachingthur avarsai pusitame nangkipi dolang ma? Ladak netum Borahai PS along abang do, penang an do, jitu la non dobom EM pusitame hedi, nangpipon do penang an. Kopi pilo, nangli chinidun ma kopi pilo? Kechengsi ladak pen dolo la handloom lapen hala dak netum Borahai PS along Rasinja Aklam ta pulo. Ningkan isi pen Zonal Karbi Youth, kiba Karbi Mini Festival kebi adim lo. Kalang. Laso adim dak do, platform do, la kelun kekan adim, lapen hala field along pusitame hedi. Kaprek kaprek do. Choro parpiklo alanglitum ilitum aphan klardak pen nangpachinidun apot, lasi alanglitum nangthandun Rasinja Aklam along pusitame alangli kachingthur asai pusitame klempik pusi arjulong, lasi haladak adim aklong dam pen nelitum nanglitum aphan nangpaklangponpo. Non nelitum konatlo kedo lake nanglitum chini ma? Lang-iktha. Lake Zonal Karbi Youth Festival katalonver aklam along, alir alon kepinei mate kelangmenei aklam alongsi nelitum dolo, Rasinja Aklam along. Lasi nelitum ladak kevang nangkehumri abang ke lapu henlo. Ladak sitame mesen mesen asonsi nelitum thekponlonglo, ason ason sitame ladak kachingthur asonsi nelitum thekponlong. Lapen labangso Rasinja Aklam along chepatirpipon lake Teke Langjun ajon atumsi chepatirpiponlo. Lasi alanglitum pen chingki chethan damlonang. Non ladak Teke Langjun ajon atum alongsi dolo, lasi alanglitum pen arjuponlonang. Nanglitum Teke Langjun ajon along keklem abang pu abangpi atum lo ma? Oh, kalang-iklo, neli methang, neli men amat ke Minarson Phangcho, neli dak Teke Langjun ajon along mate Teke Langjun havar amei along neli kanthan abang mate instructor arpusi neli klembom non amat ke. Lapen neli dung kedo abang ke la alangli ke Chong Teron, lake alangli financier ahinsi klembomlo. Lapen pu alangli abang ta assistant instructor lo mate adunthu neli along cherap chetudun abang lo. Lapen pu alangli ta lo. Alangli men Rensing Killing lapen alangli men Umit Terang. Kalang dei, tangte ladak sitame kachingthur asai sitame nelitum theklong-olo, gallery pen chenglok kaprek kaprek sitame nelitum theklongpiklo, labangso aputhak nanglitum pilo puji ke? Holo tema, non apor ahut nelitum ove kimi, ason athaksi non apor nelitum ove kimi dak Rasinja Aklam atum Teke Langjun havar amei along nangklemdun pen nemek hini pen theklong abang ke kedamtang aphrang phrang ason kalo, non amei itum chingthurpikji thekponlonglo, kethekponlonglo asin abang ke nelitum non hejong la neli phi nelitum laso hem along sitame nelitum Teke Langjun havar amei a-office lo, la sitame nelitum kachinghon Mahamaya MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Lumsing Teron si nelitum aphan nangkimpi nangrangpilo, lapen ason athaksi nelitum open stage tame nelitum longni longthom dolo, lapen ilong along abang ke nelitum mo pen akehai Lumsing Teron si Karbi Anglong Autonomous Council EM si nelitum aphan open stage nangkimpilo, lapen ason athak nelitum Jambili alir sitame aphrang ke nelitum akehai Bodon sir si nelitum aphan aningkan ningkan nelitum la chek pen temporary system aja si chek pen aja si nangkemonaipi sitame non abang ke nelitum kachinghon Mahamaya along MAC akehai sir Lumsing Teron si chaklup pen nelitum permanent Jambili alir nangji pu ajoine pen nelitum non permanent bonaibomlo lapen tangji dokdoklo lapen solar sitame street light sitame nelitum aphan hini kethom nangpilo lapen ason athaksi nelitum kevang hilang asengkan sitame alangli nangcherap chetudunbomji pusi nelitum aphan chechakuk do, lasi nelitum alangliphan akhapiklo lapen alangli nangrapvek pu pusi nelitum ningthelo Teke Langjun havar amei ahin sitame. Nanglitum ko-an ning arong labangso do-an ave-an sitame nanglitum kelong apot? Nelitum ning arong chiputhekthedetlo. Tamne alangliphan choro parpiklo lapen ason athaksi nelitum ning arong ta arong ta bisisi arong thudetlo. Sitame nelitum lo anso si ning arong hilang, alangli kevang hilang along sitame nelitum keklem kedam asai along nelitum kelele kepuphe dobo isi heson soni dolang. Lasi laso heson soni along sitame alangli kaike tang cherap chetudun arjap thipji pusi pu, lasi nelitum laso along abang nelitum ning arongpikji, lapen non kevangji MAC election mate la par-et sitame alangli ason athak ko-ar pulong thulang pulote nelitum aphan cherap chetudunpikji pu sitame alangli chechak thulang. Kedamtang mate chuhejong Karbi Youth Festival along alang kechechak do, nelitum Teke Langjun havar amei lapen ke Dengaon havar amei, nelitum lason longni longthom havar amei aphan alang kechechak do. First best team jongsi kedam lote nong-e abang 70,000 piji lapen ke O, 1 lakh piji pusi pu. 1 lakh. 1L piji pu lapen second abang pu longlo pute 70,000 piji pusi pu lapen third a best team alongsi longlo pute 50,000 piji pusi pu. Sitame alangli kechechak pen bangso a best team kedam abang Dengong havar amei abang second best team damlo, alangtum 70,000 longponlo. Lapen itum dak Tekelangjun havar amei pen third best team longdunsi netum 50,000 alangli methang chevang amatsi netum aphan netum arideng Tekelangjun havar amei arideng si alangli nangpitekanglo bangso 50,000 atangka. Lasi itum alangliphan Tekelangjun havar amei ahin pen alangliphan choro parpiklo lapen kevang hilang along sitame alangli son cherap jitu bom pusi netum ning thelo. Choro parpiklo alanglitum aphan klardak pen nelitum aphan nangpachinidun apot alanglitum ta ning chethepik mane aning karongpik asonsi nelitum ta thekpon longlo, lasi lason thakthaksi along kaprek sitame nelitum humri dam aphan bor-iponpo. Non kilik nanglibomlo, laso aputhak ilitum labangso arong arat pen arjuponlonang. Tangte ni nanglitum konat penlo? Nelitum ke ladak Burhagohar Mahamaya constituency purilo. Lapen? Anke lasi Thong Teron arong atum arong abangke. Thong Teron arong di. Oh. Tangte non kilik nanglibomlo, laso aputhak nanglitum pilo puji, komat aphansi vote kipi pen kapahai kangtunglo? Oh. Non amat ke netum abangke la CM la Lunsing Teron he aphansi netum abangke vote joi pini hanglo. Sitame lahai si lahai ta lasi ke-elo mati lahai ya. Oh. Ya, kami ta itum pidunbomlo. Non ta bangso tovar ta alangtumsi bang nangbonailo. Lasi tumi kangsam per ta si konon ta pithupo. Tangte labangso tovar alongle aphrang nanglitum sungpiklo ma keduk kesung aputhak? Laso aputhak longle pen sungpiklo pen anke itum lo han chojor ta pen an tovar he kasesak dolo. Sitame non abangke akejoi ke asonsi dolo. Bangso tovar bonai pen ajok hedi. Itum la kaso chari non laso tovar ta mesenlo chojor chelang kedam ta. Lahe? Nanglitum ta lapusonsi ningjepo ma? Kalang. Komat aphanlo vote piji ke? La, ini lo, Lunsing Teron aphan. Kadokave ta lo. Oh, isi ta kadokave. Pine ason bak nangtum. Nanglitum pine ason bak message kepiji ason do? Avelo nelitum. Mesen. Mesen. Pen ke. Palang chatlo. Mane itum ako la sar EM aphan choningridun thuji ke. La nimarli asong aphan ako la ansose la Orunodoi apor her ansose ko pathak thuji aphan he. Choningridun thuji lo itum ke. Lan avelo. Choro, choro parpiklo alanglitum aphan ta, lasi alanglitum sitame Orunodoi ai scheme ahin pen sitame alanglitum account along kethapji aphansi choningrilo pusi nangpachinidunlo. Lasi non puthot abangphu kaprek atum pen arjuponlonang. Non puthot nelitum ladak 15 nong Mahamaya constituency along Borbali Namghar alongsi dolo, ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen isi namghar pi pusi arjulong, lasi nelitum ahokpet alam pima pima pu nangkelangji aphansi ladak adim aklong vanglo, lapen nelitum sitame theklonglo, ladak sitame ahem sitame kekim palang mepik lapen aber tiles anta samar pilaplo, lasi ladak arat atum pen arjuponlonang alanglitum bangso aputhak kopisi puji ma. আমি প্ৰথমে news first বিষয়ববীয়াৰ ফালৰ আমি বৰবাৰী গাঁৱৰ সমূহ ৰাইজে স্বাগতম জনাইছোঁ। এতিয়া আমাৰ আপোনালোকে অহাৰ কাৰণে আমি বহুত সুখী হৈছোঁ। আমাৰ এই লুংচিং তেৰণ ছাৰদেৱে বিজেপি চৰকাৰ গঠন হোৱাৰ পৰা আমাৰ ৰাইজক যিখিনি সুবিধা দিছে, জাতি উপজাতি আমি সকলোৱে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে ৰাস্তা পদূলি হৈ আৰু নামঘৰত টাইলছ দিছে আৰু লগতে এইটো চ'লাৰ লাইট দিছে, সেয়েহে আমি তেওঁক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আগন্তুক আহি থকা ইলেকশ্যনতো তেওঁ আমি পাবৰ কাৰণে সমূহ ৰাইজে নামঘৰতে হৈ আশীৰ্বাদ জনাইছোঁ। সুদূৰ ভৱিষ্যতে যাতে আৰু তেওঁ বহুত ভাল কাম ৰাইজক কৰিব আশাৰে পুনৰবাৰ আমি তেওঁক আহিবৰ বাবে আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আমাৰ নামঘৰৰ হেৰি কি কয়, বাউণ্ডাৰী ৱাল লাগে আৰু লগতে আমাৰ নামঘৰৰ চাৰিওকাষে হেৰি কি কয়, ফিনিচিঙৰ কাৰণে আমি বিচাৰিছোঁ। আমাৰ লিংচিং ছাৰ যাতে আমাক হেৰি কি কয়, সহায় সহানুভূতি কৰে আৰু আগন্তুক আহি থকা ইলেকশ্যনত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিকে জয়যুক্ত কৰিম বুলি আমি ভাবিছোঁ। আৰু আমাৰ লুংচিং ছাৰকে আমি আগন্তুক আহি থকা দিনটো বিচাৰিছোঁ। Non nelitum kedo lake Bampothar PS kaparlo angkang alongsi dolo, ladak sitame nelitum vang pen nanghumrilo. Penang an kachingthur nelitum ladak thekponlonglo, PHE asai hem pen chenglok lapen school pusitame ladak school building pusitame kimbomlo lapen ke ladak sitame open stage pusitame dolo, lasi penang an nelitum thekponlonglo, boundary wall pusitame ladak choklim mate do-et asonsi theklonglo, lasi camera person aphan paklang aphansi choningrilo, labangke boundary wall lo alanglitum kekim lapen ke lapu abangke PHE asai hem sitame dolo, lasi non lapu abangke dolang, halapu puthot damthulonang, lapu abangke school building sitame kimbomlo, lasi Bampothar PS kaparlo arat atum pen sitame arjuponlonang, lahai abang komatsi kipiloma lapen kachingthur asai sitame theklong-olo nelitum sitame, lasi ladak arat pen arjuponlonang, alanglitum kopi pisi kachingthur asai aputhak nangthandunji ma mate komatsi kipima labangke alanglitum pen le patiniponlonang. Lasi non ladak arat pen arjuponlonang. Nanglitum ke labangso arong arat loma? Oh, kalanglo. Na, labangso hem lapen penang an kachingthur nelitum theklonglo, labang lahai abang komatsi nangpilo? Labangke nelitum ahokpet alam nangthan chethan nangkokpo, labangke nelitum bortoman EM Lunsing Teron alanglisi nelitum lahai asai abangke non amat ke Bampothar aphan abangke nangpilo. Non amat ke la JJM sitame nanglo theklonglo, cultural hall ta theklonglo. Ek number ba rat abang EM sir aphan aning kangsam athe ke la number one itum akesung menai abang alang nangpejok ke tovar. Nelitum Bampothar arat along aphan ke tovar an ke non an ke pleng-et asonsi theklonglo. Dap kema la poka rasta abang. Je ningkan, aningkan ningkan ke theklongle, non an abangke rat atum abang laso poka kali ketheklong ajoine alangliphan chorolo. Nelitum rat alangliphan kachoro ajoine nelitum ta la PS along kam keklem atum ta alangliphan suri suri akardom pajirlo lapen alangliphan next sitame welcome alangphan pajirlo. Choro parpiklo alangliphan, tangte puthot lapu ili nelitum along pen le arjuponlonang, nanglitum aphan lapu-an avarsai nangpi apot kopine kachoroji ason doma? Lalo, nelitum ladak Bampothar angkang along, nelitum la poriborton asorkar, BJP sorkar nanglerok pen, nelitum chorore un-e, athe so-arloso atum aphan pusitame, alanglitum avarsai kepipon, tangka poisa ahin pusitame, Orunodoi pu scheme pusitame alanglitum pipon, lapen ke old age pension, bidhoba pension pusitame, kadokave alanglitum so-arloso atum aphan pusitame alanglitum akerap kepipon thek apot lasi alanglitum aphan choro, lapen ke nelitum ladak Bampothar angkang ko-an lone keduk kesung pen non nelitum aphan alanglitum joike joivan avarsai nangkepi thek apot aphrang ke nelitum Congress ai kedo ahut ke laso tovar sitame nelitum inghan ajo si nelitum osomar kadokave kebi kethe atum lo kacharli osomar aphan kachethondun pusitame nelitum inghan ajo si dam nangji, keduk kesung nelitum ko-an lone, lapen ke non poriborton pu nanglerok pen BJP sorkar alanglitum ko-an lo nelitum aphan avarsai kimi nangkepipon, nelitum kedo kedam pusitame ahok jir si nelitum do, gari motor pen sitame nelitum kedo kedam non abang ke nelitum dame jume si dolo, lapen ke nelitum so-arloso atum aphan pusitame mesen mesen a-scheme alanglitum nangkepipon thek apot lasi alanglitum aphan ta chorolo, lapen ke ilitum non kedobom a-EM Lunsing sir nelitum aphan ko-an lone ladak Bampothar angkang, Bampothar arlo nelitum aphan nangkerap thek alangliphan Lunsing sir aphan ta chorore un-e, lapen ke non kevangji alangli, non kevangji election pusitame alangliphan si ticket piponpo pusi BJP ahin pen nelitum alangliphan si ning chethepon, lasi alangli jongsi ako lasonthot EM mandunthu pulote nelitum Bampothar along ta ansosi nelitum chingthurdunthu theklang, lasi nelitum so-arloso atum sitame chingthurdunpo, batangte sopinso atum pusitame avarsai longdunpo, nelitum mesen mesen akam nelitum choklemdun thekpo pusi alangliphan nelitum choroponlo, lapu-ansi ingtonikoklo. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নিৰ্বাচিত হৈ আহি আমাৰ লুনসিং তেৰণ দেৱে আমাৰ কাৰ্বি আংলং তথা আমাৰ PSৰ যিখিনি জাতি, ধৰ্ম, বৰ্ণ নিৰ্বিশেষে জনজাতি বাস কৰি আছে, তেওঁলোক সকলোকে কোনো ভেদাভেদ ভাৱ নাৰাখি আমাৰ প্ৰত্যেকটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ ডেভেলপমেণ্ট কামত তেখেতে আমাক সহায় কৰি গৈছে। আৰু পৰৱৰ্তীও তেখেতে আমাক যিখিনি কাম কৰিবলগীয়া আছে, প্ৰতিখন গাঁৱত আমাক সহায় কৰি গৈছে। খ্ৰীষ্টানসকলো আমাৰ লগত আছে, নেপালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহো আছে, বঙালী সম্প্ৰদায়ো আছে, কাৰ্বিও আছে, বড়ো আছে, ডিমাচাও আছে। গতিকে সকলোকে একটা খুঁটিতে ৰাখি তেখেতে আমাক প্ৰতিটো কামত আগবঢ়াই নিছে। তাৰ বাবে আমি তেখেতক সকলোৱে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু পৰৱৰ্তী ভৱিষ্যতেও তেখেতৰ উন্নতি হ'ব আৰু তেখেতে যাতে আমাৰ APSৰ পৰা তেখেতক পুনৰ আমি সকলো জাতি, বৰ্ণ, ধৰ্ম হিচাপে তেখেতক আমি বিচাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। EM Lunsing Teron kachepaduk ajoinesi lapu-an ladak arong arat atum aning aronglo, aning sampiklo, lasi puthot sitame alangliphansi pahaiji pusi alanglitum pen ningje thiplo. Non nelitum ladak puthot Den arong Lokhimon adovan alongsi dolo, Thoiso arong along. Ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen kerap kapajir do pusi arjulong, lasi non kopipi tong kerap kapajirlo ne alanglitum pen ladak arat atum pen arjupon lonang. Lasi ladak ilitum along do akehai atum pen le arjupon lonang. Nelitum karjulong penang an alam arjulonglo, ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen kerap nangpajir do pusi la, labangso alam abang nanglitum thihek pen nangthan-un-ik tha. Kardom, aphrangsi laso news channel aphan neli kardom parjiponlo, kardom. Lasi ahok lo tema, akehai Sar Lunsing Teron alangli, nanglitum Den arong Lokhimon adovan aphan alangli penang an akerap pitekanglo. Lasi alangliphan tame choro unjokje, ta chikechengsi alangli kedamtang election lo tame alangli lamchak nangchetekang ateng pen boundary wall tame nangpilo. Lapen tame la Assam Darshan ta non nanglitum thekang langlo. Lasi tame alanglisi chechak ateng pini papleng tekanglo. Lasi nelitum alangliphan choro unjokje. Lasi mo aphrang kevang sitame nelitum alangliphan kacherapdunji aphan ke nelitum ning aklong pen chedondun. Lasi neli ahin pen kaningje ke la-ansi ingtonkol pu paningje thu-iklo. Non puthot alangli pen le arjupon lonang, tangte labangso nangkipi, kerap nangkipi do-an sitame nanglitum longlo apot nanglitum ning arong ma arongre? Ning aronglo, lasi aphrangsi nanglitum la News Fast nangkahumri thek apot nanglitum aphan choro. Lapen thu ilitum labangso Mahamaya EM Lunsing Teron alangliphan sitame chorolo. Lasi ahok lo tema alangli kamatha do pen khei aphan aning kamatha do lapen ke dhorom, ajat adhorom sitame alangli phlakphle. Lasi alongtin adhorom pusitame non langdam pulote dak nelitum Lokhimon amondir chot le lapu nangkerap ta kali. Mahamaya along ko-an ma laso constituency angkang arlo amondir mate arnam kardom atum aphanta alangli penang an kerap thekdunlo, lake choro rejokje. Lapen thu ladak nelitum Den arong Lokhimon adovan aphan sitame alangli nangkerap penang an dolo. Lasi non hejong nelitum Rongphi sangho pen sitame than pangdaklo. Lapen alangli boundary nangpitekang lapen ke lo dovan angkang along ingting klakji aphan tame alangli street light mate solar sitame nangpitekanglo. Lapen thu alangli Lunsing Teron lapen ke alangli Lunsing, Longsing Timung, Longsing Tokbi alanglitum kabor-i pen Assam Darshan sitame alanglitum list along nangpapuri si nelitum mane laso scheme sitame longponlo. Lapen alangliphan mane nelitum sitame jakong horang hangpilo, kedamtang Bhomkuru arni sitame alangliphan nelitum ticket palongji aphan sitame nelitum arnam akengri hirjume hangpi, lapen laso kehang pen sitame alangli mesen klardak pen lamchak chipi tekanglo. Lasi ladak ansose kapachingthurji aphan art filling pen chenglok alangli open stage boundary wall sitame patangji aphan alangli mane lamchak nangchipi tekang, lapen alangli ke lamchak dolo pulo tangte mane alangli ke paplengvek, lasi alangliphan chorore un-e. Lasi kevangjilang arni sitame ansose lason a-candidate mane ilitum Karbi hamphang along klang un nanglang pusi nelihin pen choro alangliphan. Kalang dei, to puthot lapu ili netum pen le arjupon lonang. Tangte ne, non kilik abang nanglebomlo, laso aputhak nanglitum ahin pen kopine kipudunji do ma? Pulo ne nangthan, ne nangthan thekthedetlo. Alangli Lunsing Teron ta nangrap kedolo. Anke alangli non akechechak dolang, hem nangkimpiji suri phokep February 5 tarik arni akechechak do. Sarpi sarbura do, arnam kardom atum nangchechak, nangkimpiji pu alam do. Lapen alangli ta ketong thekthelo. Alangli nangkelang le, ili nanglang. Boundary wall an ta nangpilo. Anke la hem kedo kethak aphan ta bang nanglanglo. Anchotlo, nangthan nangthekthe. Tangte non puthot alangli pen le arjunang, nanglitum, nelitum News Fast kelang arat aphan pine message kipiji ason do ma? Aphrangsi nang, kadokave News Fast kelang arat atum an atum aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi ahoklo, pini nanglitum den along doan along nangkehumri, nelitum ning arong parlo. Lasi nelitum aphan dak mesen mesen, kiba kerengji mate, mesen mesen nelitum dak kachingthur alangli Lunsing Teron ahin pen nelitum aphan nangpi pajirlo. Lasi Lunsing Teron ason a-candidate nelitum alangli non tame dover mate non kevangji aphrang, laso kilik along tame alangli chepatedun long mate ticket tame alangli longdun pulote nelitum den arong rap tame ning arong parlo. Lasi alangli dak nangkepi boundary wall pen chenglok Assam Dorson lapen ason ason kerap pajir dolo. Lasi alangliphan ansose nelitum ahin pen tame arnam arni along hirjume nangpilo, alangli ansose non ephrang kevang kilik along tame alangli, mesen me-et pen kehai ponji aphan alangliphan, hirjume nangpilo nelitum ahin pen tame. Lasi alangli dak nangkechechak do, lasi alangli la kilik pahai haidetlote alangli lahai kechechak tame ple paplengpo pusi nelitum aphan ning pathelo. Lasi alangliphan ansose Lokhimon ahirjume papi pondul na, kardom. Lasi son thakthak si along kaprek sitame nelitum humri dampo. Nelitum kedo lake Duruidi Hanse arong along, arong asar ahem si do. Ladak kevang nangkok alam abang ke lapu henlo, ladak rong asar ahem abang kekim kerang pon nangji do pusi arjulong, lasi alanglitum ahin pen arju pon nang. Lasi neli, pini la nanglitum a-channel pen, News Fast pen dak, Mahamaya homosti, Buragohai polling station lapente Duruidi Hanse arong rong asar ahem nangkahumri apot nanglitum aphan chorolo lapente Mahamaya homosti along, Buragohai polling station angkang along pini rong asar ahem nangpi alangli kehai Lunsing Teron si nangpilo, la hem jo ahem ta, lasi kevangjilang tame nelitum Buragohai a-PS lapente Duruidi Hanse arong ke ansose alangliphan kecherapdunji aphansi bor-ilo. Athe nelitum ladak pini Duruidi Hanse arong, arong asar ahem pusitame nelitum la, maro nangpi ke nemena le chokim ta thekthe, alangli nelitum aphan, rong asar ahem dubok dothai ave pu lahai nangmatha pen amatsi neliphan rong asar ahem nangpilo Duruidi Hanse arong, arong asar ahem. Lasi alangliphan chorolo je alangli lason, MAC mate EM mandet pen keduk kelak aphan lapente rong rup aphan kelang pachetang thek apot. Lasi non kevangjilang 15 nong Mahamaya homosti lapente Buragohai polling station lapente Duruidi Hanse arong arat pen ke alangli kevangjilang election along kedamtang an keklem tame alangli ekdom keduk kelak aphan kadokave rong rup, kepi kepajir pachehoman thek apot kevangjilang arni tame akehai Lunsing Teron, EM sir alongsi mane Buragohai polling station lapente dak Duruidi arong amekar do-an tame vote pisi alangliphan, kevangjilang MAC election ta, ongdung a-vote pen pahaidunpo pusi, nanglitum a-channel along pen neli, nangchiningri dun. Acha, ante ladak abang ke rong asar ahem iklo ma? Oh, kalanglo rong asar ahem. Nangli ma lo ma? Oh, neli ma lo rong asar. Nangli men chethan-ikji ma sir? Oh, neli men ke Dilip Hanse. Akesar amen ke Duhuidi Hanse. Duhuidi Hanse. Alangli chevoi-etlo kesar. Choro parlo. Non puthot ladak Bhogat Tokbi arong alongsi do, ladak amat ta ilitum mini stadium EM Lunsing Teron ahin pensi pi pusi arjulong, lasi ko-an ahok ma lake ilitum ladak arat pen arjupon lonang. Labangso stadium building kepon atum kopi stadium? Oh, kechengsi nangtum la News First dak Buragohai PS nangtum report chorolo. Lapen te kechengsi abangke ilitum 15 nong Mahamaya homosti hai MAC mate EM Lunsing Teron aphan chorolo je Buragohai PS along 10 crores mini stadium nangpi abangke alangliphan chorolo. Lapen te alangli MAC keman loge loge si athe alang dak Buragohai Rasinja Aklam along mini stadium kebi abangke alangli aning mathalo. Lapen non mini stadium ketangtang si ekdom mane 90% ke ketang saidelo pen opening ke opening-etlo. Lasi ansose mane alangli non kevangjilang election amukha ta alangliphan nelitum Buragohai PS pen ke jakong pidun thuji pusi alangliphan la nanglitum media along pen ta birta nangpidunlo. Ko-an ning arong lo labangso pathu aklam nangpidet pen? Nelitum la Buragohai PS along alangli EM Lunsing sir laso stadium nangpidet pen ke nelitum aphrang kechengsi abang dak ke la BJP asorkar abang vangko abangke ekdom ingramsu. Ekdom dak ke thengpi thengphrang lasonsi do, thangta phela no, asapso philjok bong anchot sitame laso mini stadium alang Lunsing sir pidet pen abangke non abangke angdanglo, boundary wall ta dolo, lapen te sob street light ta dolo. Lapen dak ke ajo ta abang nangjui abang dolo, kephang au ahut ta angsong bethe ta mek nangjang abang do, lapen te alon ta dobomlo. Yo, lalo si alangli kaporhi ajo. Accha, ante la nanglitum jongsi la EM Lunsing Teron sir jongsi thurdun pute kehaiji angthek nanglitum angring do ma? Nelitum non kevangjilang 2020 MAC kilik along sitame alangliphan Buragohai chot kali, nelitum Mahamaya pen ke mane ake-ong-o abhut pensi alangli Lunsing Teron aphan pahaidun lang lapen te kedamtang an alangli ningkan ko keplengpo, laso keklem tame atok ati ekdom kadokave kachingthur avarsai abang lakle bengbe ekdom mane pachetang thai. Laso alangli aning keme pen ajoine non kevangjilang MAC kilik tame alangliphan ekdom ongdung abhut pen nelitum Buragohai PS pen ta pahaidunji lapen te Mahamaya ta alangliphan BJP aticket longsi alanglisi ako haithuji. Choro parpiklo alanglitum aphanta Buragohai PS pen ta alangliphansi EM Lunsing Teron aphansi vote pi pen pahaivekji pusi alanglitum ahin pen ta ningjepon daklo. Non puthot ladak Gauri Pathar PS angkang alongsi nelitum dolo, ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen isi namghar pi pusi nelitum arjulonglo, lasi ladak adim aklong nangpalilo nelitum, lasi ladak arat atum pen arjupon lonang, labangso alam abang ko-an ahok ma alanglitum pen le chinipon lonang. Non ilitum along ladak arong asor atum do, lasi alanglitum pen arjupon lonang. Tangte sir, nangli labangso arong asor ma? Kalanglo. Kalanglo di. Neli ke Gauri Pathar PS along hedi. Lebing labangso BJP local committee labangso president iklo. Kalang mati. Tangte nelitum karjulong ladak abang EM Lunsing Teron ahin pen kerap kapajir lapuson dopik pusi karjulong, labangso alam ko-an ahok lo? Ahoklo, nelitum Gauri Pathar Lebing ahin pen ke rong therok do, rong therok along sitame penang an kerap pajirponlo. Je alangli asoni, alang jongjong asoni hedi, longri asoni pu do. Lasi kami alangli puponlo, lapente laso scheme ta penang an ke piponlo. Lapente Konsoi Box tame hadak nelitum arong, nelitum PS along Gauri Pathar prado hadak tame open stage pilo, lapen Jikong Terang arong ta do, nelitum PS under, hadak tame pilo ho, sand gravel 700 meter lata pilo. Lapente lason lason ason mane develop dolang jo. Oh, sakori tame kelong abang dolo. Ene arjupon lonang, tangte nangli ahin pen kopilo puji labangso aphuthak? Kardom, aphrangsi la News First atum abitung atum aphanta neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Hantiram Teron, ladak Mahamaya constituency along Karupathar Left Wing, Karupathar PS Left Wing. Neli kipudamji pu abang ke avelo, mo pen hala president tame than pachinilo. Non abang ke la development kelongsi ke-onglo, ring well tame council work pen ta longlo, lapen sakori tame inut banghini atum aphan lapu EM sir nangpipilo, lapen non kevangji abang ke BJP ke lake haivekpo, nelitum along ke haivekpo. La tovar abang ke Baputi Teron to Mensing Engleng 3 kilometers ne doji, lake EM chechakanglo, nanglepo, lake nelitum ning chethedamlo. Lasi neli ahin pen ke la-ansi pachini chotlo, kardom. News First সকলক মই পোনপ্ৰথমতে কাৰ্ডম জনাইছোঁ। ইয়াৰ পৰাই মই ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ PSৰ কিছুমান মানে কাম কাজৰ বিষয় লৈ সদ্যহতে মানে বিগত মানে 15 বছৰ কংগ্ৰেছে শাসন কালচোৱাত আমি ডেভেলপ কি বস্তু আমি সঁচাই দেখিব পোৱা নাছিলোঁ, কিন্তু আজি 5 বছৰ হোৱাতে আমি বহুতখিনি ডেভেলপ আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। ক'বলৈ গ'লে সৰু সুৰা হ'লেও বহুতখিনি আঁচনি BJPয়ে লৈ আনিছে। টয়লেটৰ পৰা আদি কৰি বিশেষকৈ মানে ৰাস্তাবোৰ, ৰাস্তা পদূলি, এইবিলাক মানে সৰু সুৰা বহুতখিনি নজৰ দিছে চৰকাৰে। দুখীয়া ৰাইজৰ প্ৰতি মানে বহুতখিনি মানে কাম কৰি গৈ আছে আমাৰ BJP চৰকাৰে। আৰু ভূত ভৱিষ্যতে যাতে আৰুখিনি আগুৱাই যাব বুলি মই বহুত আশা। আৰু BJPত মই কৰ্মকৰ্তা আৰু কাম কৰি মানে নিজকে খুব ভাল পাইছোঁ, কাৰণ যেনিয়ে চাই সেইফালে মানে ডেভেলপহে দেখি আছোঁ বৰ্তমানলৈকে। আমাৰ কাউৰীপথাৰ সেইদিনাহে আমাৰ লুনচিং ছাৰে আমাৰ কাউৰীপথাৰৰ কিবা এই নামঘৰৰ এই কিবা দি টাইলছ মানে লগাই থৈ গৈছে আৰু তেখেতে নিজে আহি মানে উদ্বোধন কৰি গৈছে আমাৰ লুনচিং ছাৰে। আৰু লগতে আমাৰ নামঘৰত সকলো সমজুৱা হিচাপে টয়লেট আৰু কিবাও দি থৈ গৈছে, চেনিটাৰী। আৰু তাৰপিছতে আমাৰ এই লাইট দি থৈ গৈছে, এইটো চ'লাৰ লাইট দি থৈ গৈছে, যাতে আমাৰ পোহৰৰ ব্যৱস্থা হয়, ৰাইজে মানে যিকোনো কাম কাজৰ কাৰণে সুবিধা হয়। ইমানখিনি মানে চিন্তা কৰি আমাৰ ছাৰে এইখিনি ব্যৱস্থা লৈছে। আৰু বৰ্তমানে আমি ৰাস্তাটোতো পাইছোঁ, পকীকৰণ ৰাস্তা আমি পাইছোঁ। বৰ্তমান খুব শান্তি হৈছে আমাৰ ৰাইজে, ইফালৰ পৰা সিফালে মানে অহা যোৱা। বিশেষকৈ আমাৰ ৰাস্তাহে লাগে মানুহক। ডেভেলপ হ'বলৈতো ৰাস্তাটো দৰকাৰ এক নম্বৰতে, তাৰপিছতে আৰু পানীৰ যোগান বা কাৰেণ্টৰ এনেকুৱা ফেচিলিটিও আমি পাই আছোঁ। 24 ঘণ্টাই মানে কাৰেণ্টটো থকা নিচিনাই হৈছে বৰ্তমান BJP চৰকাৰ থকালৈকে। আগতে মানে এনেকুৱা মানে কাৰেণ্টৰ মানে বহুত সমস্যা হয়, কাৰেণ্ট এনে ৱাৰখিনিহে থাকে, কিন্তু এনেকুৱা কিবা নাছিলে। কিন্তু আজি আমি কাৰেণ্ট ছাৰ্ভিচ মানে ভালকৈ পাইছোঁ আৰু পানীৰ মানে ব্যৱস্থা কৰি আছে, জল জীৱন মিছন, এইটো বৰ্তমান কাম চলি আছে পূৰ্ণ গতিত আৰু সেইখিনি কাম মানে হৈ উঠিব, মোৰ বিশ্বাস, মানে অতি সোনকালে হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। একদম ভালকৈ মানে কণ্ট্ৰেক্টৰসকলে বহুত জোৰদাৰ দি লাগি আছে, সেইখিনি ৰাইজে মানে পাব। Parpiklo alanglitum aphanta, ilitum aphan lapu-an nangthandun nangpachinidun. বহুত সুখী হৈছোঁ যে পাবলৈ যে এই আমাৰ লুনচিং তেৰণ ডাঙৰীয়াৰ MAC তথা EM পোৱাৰ পিছত আমাৰ গাঁৱত বহুত কাম কাজ হৈছে। গাঁৱৰ নামটো ক'ব নেকি? আমাৰ গাঁৱৰ নাম হয় কাউৰী পাহাৰ এইটো। আৰু সেইকাৰণে আৰু ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ গাঁৱত ইণ্ডিভিজুৱেল ফিচাৰিং এগ্ৰাউণ্ডৰ কৰিছে। তাৰ লগত বিভিন্ন আঁচনি, অৰুণোদয়ে কওক বা জব কাৰ্ডে কওক, আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজে উপভোগ কৰি আছে, পাই আছে। আৰু সেইকাৰণে মই ক'ব খোজোঁ যে আমি এই চৰকাৰ থাকোঁতে আমাৰ গাঁৱত বহুত মানে চেঞ্জ এটা চাই পাইছোঁ। আৰু আমাৰ ছাৰে এই আমাৰ গীৰ্জাঘৰ, য'ত নেকি আমি আমাৰ অন্তৰটোত শান্তি বিচাৰিবলৈ আমি এই গীৰ্জাঘৰত যাওঁ। এই গীৰ্জাঘৰ ৰিপেয়াৰিঙৰ কাৰণে আমাক সহায় দিছে। সেইবাবে এইবাৰ আমাৰ গাঁৱত আমি এই ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্টকে আকৌ 5 বছৰ আমি বিচাৰোঁ। মই ইমানতে কওঁ। Non neli kedo lake Pungaji PS angkang alongsi dolo, lasi ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen kopi pisi kachingthur asai kipiloma lake ilitum ladak arat pen le arjupon lonang. Tangte, akhai atum la non, labangso apini kopi pilo nangkipi ke EM Lunsing Teron ahin pen? Nangpilo, tovar nangpilo, anke open stand nangpilo, boundary wall sitame nangpilo. Sana sana pike dolo, he. Market shed sitame nangpilo. Lapen kaprek dolang ma nangpi? Ipi non bortoman ke la-ansi nangpila. La kalang di. Cholo tangte anke non kilik vangbomlo, laso aputhak nanglitum pini puji doma? Netum kipuji ke laso ateng ke dover de choklo pu ya lo. Laso ateng dover de choklo di. Tangte lahai nangkipi aputhak nanglitum ning arong ma arong re? Arong lo. Ning arongpiklo di. Ansose nangpapi aphansi ako choro pu ya lo netum abangke. Ansose nangpiji. Kasiksak kopine kedorde lason nanglitum arong along ke thangta avelo ma? Kasiksak kedorde kedo la ring dolang pene la rong arlo tovar pene lason nanglang. Lang kejun ohida. Lama dori chet ya lo netum abangke. Ring hote vel hai nangpi asonte mesenpo ya lo. Ke rong arlo tovar. Non kilik nanglebomlo lasi, laso aputhak nanglitum pilo puji? Dar mane komat a-party aphansi vote kipi pen nanglitum kapahai kangtunglo? Non dobom a-party aphansi netum abangke pahaipo pu ya lo. Ladak arat atum pen he? Ladak arat atum abangke. Kadokave ta lasonsi mathalo ma lasonsi tangte? Mathalo. Nangli ta lapulo ma kaningjeji? Neli ahin pen ke neli pachini kangtung alamthe abang lapulo, Lunsing sir akehai alangli ta ison sonni akerap ke nepijirlo. Lapente me lang avarsai ta nangpilo. Lapente non bisikoi kenangsot abangke la lang kenangsot ring. Labang ison dolang. Tovar hapat abangke labangke non ta non puta nanglitum ta chini ha lang mati jodi. Labangke hubida sap dolang. Labangke. Sitame la lang abang ison son abangke nangpi asonte me parji pusi alangliphan choningridun. Lasi nanglitum aphan neli choningri lapusi lam nangtonlo. Non nelitum puthot vangbom vangbom pen Jongthung PS along an vanglo lapen ladak sitame EM Lunsing Teron ahin pen penang an kerap do pusi nelitum arjulongsi adim aklong nanghumrilo, lasi ladak arat pen le arjupon lonang. Choma. Tangte, nangli labangso arong asor lo ma? Kalang lo. Kalang Jongthung lo di. PS. Oh. Tangte ladak nelitum karjulong EM Lunsing Teron ahin development heihui nangkipi do pusi arjulong, lasi labangso alam ko-an ahok lo? Ahok lo, dolo. La urban scheme pusitame alangli kekim pon non tang pame melang sa la fencing wall dolang. Anjolo, lapen tovar sita la ani si pugang lo, tovar abang nanglang. Lapen IBS lahai ta piponlo. Jutang te kedolang. Labangso asai hem kopi hem iklo? Lake urban scheme, agriculture. Agriculture di. Lapen kaprek do? Ladak rong arat aphan chithi choklem aphan tractor nangliji pusi pu. Si lahai laso hem lo labang. Nanglitum ning arong ma arong ret nangte labangso? Arong-iklo. Nelitum ning samjinlo. Ning sampik. Nangli Lunsing Teron aphan pusitame. Tangte nanglitum kopine kaningjeji ason do ma? EM Lunsing Teron aphan kachiningriji ason. Nelitum kachiningri ke lapulo la Matikhola to Parokhowa laso atovar abang. La black topping pi asonte pusi chiningrilo EM sir aphan pusitame. EM sir aphan ta nelitum nesi memorandum pidunlo. Kalang di. Tangte bang ko-an lo kachehelat labangso arong ke? Labangso tovar. Labangso kachehelat ke do-iklo Parokhowa to pu Virpara ko Dengaon. Dengaon di. Oh. Tangte non kilik nanglibomlo lasi nanglitum ahin pen komat aphansi vote kipi pen kapahai kangtunglo? Non mala abangke nelitum abangke la EM Lunsing sir pusitame keklem kedam kemesen. Lasi ningthelo alangliphansi lasi alangli le ticket chepalong asonte pusi mathalo dak rat atum ta. Alangli ticket long pen haivekpo pusi nanglitum ning kachethelo ason ta? Haiji, haivekpo. Kalang di. Ladak arat do-an ta lapusonsi mathalo ma? Mathalo. Haiponbomlang alangli aphansi pibomlang non abangke. Choro parpiklo alangliphan ta lapuson nangkethandun nangpachinidun apot. Lasi pini abang EM Lunsing Teron keklem kedam ke dopiklang, bonsitame nelitum adim aklong an pali-et thekthedetlo, lasi lapu-ansi nelitum ington-ik kokpo, dome thakme kadokave aphanta, kardom.